Raya Cakra parantos waktukna salah 80,5 Fm radio Cakra Medangken dongeng Sunda Doradori simkuring Sapara Kanca Nahaturken Wiujeng ngadanggu ke

dinyau bingung ke manggaliling cankung si diajarnyata e, cara pikir baskintina panruh panlumuhan mah kita kali <coughs> terus Banggali keluar tempat penyuputan bisi ayaah anggota ajak bayanganken dibuka te he <Galik> percuma Guhartina bolgol dibuka OG Anjir hariyaning Masina pangalupang lumpuhan Magali are bisa melakukan tinakan naon pikir aku make otak lain pakai bujur paling-palingpul kalaupullukguna naon Anjir <Galik> ha bener Oh kita caritan keling teh menjadikan bingung Oge oh, kamanggali gitu yaling

Barajak garba digunakan terus jadi panasaran e. <laughs> wa, jadi Halo jelas peretarungan yang bakal terjadi itu te benar-benar pertarungan Elmusila tingkat tinggi keling <tuh> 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 nyari mudah-m wegullingmah <tuh> Jadi kalah kami kasih rawingdingangalii apa siwinuh utamaing Anjr ah, meneaknya capek kawaski itu galiar koprok man ah. ya jelas meng dalam inimah menaruh harapan kasih rawinging medaruh harapan kasih karing teh uh, supaya unggul gitu ta apa sebab sebab meleikan kasih rawing an jajatanku sembah bu wajah denger ini denger ini Bangka bisa dipastikan sirawing bakal dibinasakan kusimbul wajah apa yang akan bakal jadi kasukajeng kabungakirkelling teh kalaumun sirawing ajar binasaku keling bener Ali binasankusimbul wajahgus bisa bahas di dalam kasih rawwing atau tidak akan terpuaskan karena hati kelingge bener bener Ogetah omongan manehgali eh Aing memang ali sira ku modalku lengan an mah kalah mage sirawimah modalinya dari itu keling, bagaimanapun ku maha juga sirawing ku Ungu ah, bisa ngkulan ajaan panti siburu wajah ya mudah-mudahan saja sirawin itu buru-buru air datang ya kalinya uh, menges mal monngnya capek terus yagali ah

A Kijarong datang DKG memang tu Ka Banar wlu sabab disa Tenin jalan dinamang senalumampmpa be parangkel Panggijeng sirawingggira Sirawing. hmm. terus coba ceritakan jelas mengak terus udang diingatan waktu dewek er jajah temuh sirawin

tinggal Mbah bulu wajah Nggak bandungan pinu perhatian karena guaran caritaan kidungala Sangis nangga cukup mereka terangan hari Harita kidungala terus mungkas guaran cerita nana Jadi gitu tambah bulu Eta si bisa dipastikan bakal ayah datang ke dia Orang kudu waspada, ya bulu. sabab menurutkan wartauuka terimaku dari kula kakiiran sira teh memang tacan ayat jagojang jawara anu mampu mapakan ajen pangartina di dunia kejawaraan memang hebat dongala. dewek memang kung singgalamantarrung manehna dongala. srta deweran waktu dewek ke di Banjar bulu tapi kayakan lainlah be ke dewekmah terus terang kabenaran pisan kadia, nah kabenaran kom itu maksudmahbul wajah <tik> oh, kabenaran sabab urang te heise, nenek, ane, ane, percaya karena kehebatan ilmu berajagarba jadi sana jan tadi diceklain sirawing teh tahapan ajan pengartina sana aya bisa mapakan tapi ngalawanan ilmu berajagarba ma. sira mau mampu imbangan kekuatan itu ilmu kue.

memang kean sirawi bakal di aun almamah si naba para anggota ajak bayangan kudu padatata-tataatan kudu pada, pada sega diri piken maju nga bantutu ngarapan sirawi gitu pamikian kula mambah bulu ha <laughs> jarong jaro si untuk otak syakoplo. nah Me kabeh anggota ajak bayangan marabok tuakoprok bisa ngabantupunan maaf bi dewekan dewek, e. dewek tarung ngalawananaba monng aya wama Wani ngabantu launsbla sabab sakabeh lawan alu-lu harepan talung jeng dewek mual ayandung mampu himmbangan kekuatan ilmu barajagarba <laughs> yeah. pasti bakal <tuh> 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 memang bener rambahh mulu pula boga kayakakinan sirawing mual mampu ngimbangan kehebatan ilmu bararajagarba Ninilai karena yekayaan mah musuh-musuh urang anu bakal jadi gangguan teh bakal nalungtutan di perenan anu lebih tila bakal ajal binasa teh mungkin masih rawing sikellababbulnya hahahahaha <tik> Oh, oh, nerner mungkin <coughs> eh, si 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 langit sang musuh-musuh dewek ke sekabeh kali tinggal dewek kurangsakabeh Pagurun silat anu air di Tatar Sunda saya teruskabehgo Jawa bakalangan di dunia persilatankul ikrari eh. san tanah ima dewek jadi jago kalauhiji Aduh nggakwasa dunia persilatan <laughs> jadi silain duaan Ka bilang untung do e. nga diri kalauwania akan dewek bakal ny kahipan senang bangsa dewek nggakwaak dunya kejawaraan benini nya <coughs> bener gitu Mbakbulkula Boga kayakakinan etanu diceritakan kumbahbullu teh bakal jadi kanyataan Mbak bener jarong bener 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 bakal jadi kanyataan pasti nage tapi eh uh, ayajatijallma benang dipercaya itubul cena sikeling tehgru lainan saukul pisangga langit pungkul

punyaungan sibul wajah bangun au yakinran si maneh nabaka mampu ngabina sake sirawing albaka datang Kaanggar kanangan segen anu ayah di luar harita sikeling siga nama keelen sikeling nyari tadi ditujukan ke manggali an -e di tempat panyuutan kali ke naonte wagalijir apaan tadikeling jempe ulah ngomong wa tapi Auna keling kaaka aja kali ngobrol akuma keling E, tadi ini tajam PT aya dua orang anggota ajak bayangan anukir mabok e, siet nyamkan ka segali tapi tu teh si te. lain Arima jadi gab pemikiran Gal e. pemikirankuhari kali e, sira teh nggak waduh Anjir Damun, he, datang kadima, datang tamanluk tehgali nya terang keling tenang uwak pemikiran boga pemikirankin kelabanya Haluh jelas manggillima boga kayakkinan sirawin pasti bakal air datang ka keim naon sa manggil boga kayakakinan sirawin bakal datang yanyaling naon gitu sabab hasok jelaskan ka inat usia Galin gagal bujur saya teh nya capek teh kudu diparakeun atuh anjir. Hehehe, <Glalai> kira atuh bujur aduh. Eh uh, jadi sababna mah lantaran si Rawing pan geus ngomong kaki, Jarong. Eta untari teh calon pamajikan manehna. Jadi si Rawing teh sedang jatuh cintrong ka Untari gitu kali. Kangaranan Kang kaayaan si Rawing geus aya dina pangaruh cinta mah. ah guys mikir kaslamatan diri serangan keling kekuatan cinta teh kelingai ah, bo <gum> mampu ngaluk-lugen gunung dan menyiatkan segala anu umpal-umpalan mekan keingiku sitari Anjir T

tapidahdu jadi Jawaahwedu bisa ditali ku untari bunga na jadi pamajikan sirawi jadi uangan untuk kudu kapanggaruhanku kak kayakan cek manggalimak malah jadietaon

cacakan gablek bebengetan cegah-sek belut gitu ge manemah totor pisan Anjir kalipang teh kasih ceman lagi manemah pun melong teh kas ucing garong we Anjir ha <laughs> ah, hai nah, bisa disarahkan sirawi di ah, masalah ambek mah kering nah nanti itu maksud teh Anjir hari sirawing bisa mekin hati awa tehlantan make ilmu pamikat uh -huh, apa adanyaai ah, jadi mangggalimaangan alho gitu keling sira main untuk bisa diK sok terus maksakan kayang sakunu karena napanku makartika inung na keling lantaran hente benang dipiika terus kalau kayak diperkosa segar rupa makatika barontak nglawanan akhirnya terus di binasaku sira jadi eta antara mang sirawing mah yaitu dalam hal masalah ambewek gitu he maksud manete kau tangan budiku sirawing Uh, sabab sirawi men Ka bisa ngeeleken sibur wajah teh Aing sitari bisa bebas gitu <laughs> be gitu keling. jadi keling bisa bebas ulang bisa lolosti sangar kandangan lain ngalung hati uranggulungan rasa kauutangan buku sirawi

punya lebak sah bakal unggul manggali belum bisa ngirang-gira keling per mudah-mudahan sira anu unggul keling sabab sira jajatencilaka ulang luar OG jadiil ke batu jadi maksud maneh siraeta sira bakal disi bulu wajah Ah, sedangkan keramati sira W kudu kusibul wajahjir hmm, lain uku sira sababling ge pasti bakal dibinakir kusibullu wajah hari manggali menepkah ningali keling di binasakusibul wajah maah jelas manggali bisa cacing gitu baik kelingling gi, keling. kali tinggal Oh, ngaranmahnya aslina sikellang ma. ah, si mikir jalan pemikiran sikelingsarwa jenggaliung jeng i sirawin si Tela kasan kumbahbul wajah ka bisa dipasikan sirawin bakal dibinasakan kumbahbul wajah gitu manehna sikeling jadi ngerasa hanyakal karenaakaan napan kudina waktu haritatetela lainnya sikelingkul an si ngerasa hanyakal teh sahabat di tempat sejen si jari sakktijung sibante gulung sarwa kepada ngerasa hanyakal Jng hanya lu anu lain dikiri sabab kotak anu dipakai nyimpen kembang pancawarna teh dihijikan dibunntelan bajutea tetela lenggitbu di tempatnya Mister Brandon jeng Ki Pragola si sabuk wajah kemi Luabaturan sijarri Saktijeng Sibanteng Wulung anu kermaca tulisandina lebah batu tejauh di tempat di Tendena Buntelan Bajutea sedengkenbah bogkor si macan garang anu sapasang sukuna masih kenecan bisa digeraken ayahdina pangaruh Totokan hari takr di baturan ku Aceh Nurmi anu jadi pamaji kan anak

kabuktian bisa ngagunaken cerrukna dibaai nulis akan serangan bisa bisahan tindakan jakat turun dulu nugis nyokoteta buntelanteterumprump waduh jeng aya ceng lemah ngaran ajakan nurundul ngalangu pak si dengua temblengan ngare dengan ngayngjangri je ngaran ajakanlan lamina Naa bisa wahai mang bohongan siap perangbolalander man ngentuk punya bohongan Dina jengronte ngembang pancana kigo si sabuk wajah anu lengen katuna ke ayaruh totokan hari tetap kasih bantenglung nga jawabikan bogkor lance memang bener dinaro bunte aya kotak wadah kembang pancawarna yang

punya eh, amamppun ulah main bantingwahai atau banteng jadi ke masyarakat jadi Sakti jika sok jelaskan Kakula serta ka bilang gampang di pragola anjing kita dianon ulah reg di usaha nyulikan wanojak garis rupa serta terus dijual usahanya jelas nganyang sarken kajjalmak nulian jadi pun bisa ngerinkan eteta tindakan kuning bakal ngebebaskan ancin <tuh> Man, gitu di bogkol kekan usaha seperti gitumah ku mau bisa dibebaskan tidak pangungtatokan gitugo kigo si sabuk wajahle ngarerekan Mr Blenon terus ngomonglah laan Aduh, bagaimana atau itu teh tuan? Sudah ke Bandungan ke tuan juga. Saya masa iya harus punya lengan kartu keras, tidak bisa digerakkan seperti ini tuan. Jadi kita harus janji untuk ngerinkan kagetan usaha kita tuan. Ya ada sudah jelas atau bah bongkor lancek saya juga sudah tidak berdaya tuan. Mister Brandndoon anu Pabul alumyung serta tadi candwali nyarita alat tangga rasanyelu sabab pihak nyatampu ngungkulan ajen pangarsi jari Sakti ningali Mr Brandon masihlang dinyaritaan di Tuan Tuhan harus karunnya sama saya Tuan bukan jangan sampai menimbulkan picah baik ke Tuhan Mas saya kayaan saya harus harus harus, e, harus seperti ini, Ma. Kita harus janji Tuhan. Mau ngerenkin kegiatan usaha kita, gitu Tuhan. Jadi harus Tuhan, e, ya Tuhan juga harus berjanjinya sama si Jari Sakti, gitu. Pokoknya jangan sampai tipe porosnya dan juga kesananya menimbulkan bicara ke Tuhan. Mister Brandon narik lapas panjang. sanajan masih kene kebeku perasaan han jelu tapi Mister Brandon memang ngerti ke pihak nagis tay di pilihhan kajca bat kudu yumponan karena cair tanah si jari Sakti Mister Brandon tetap kasih jarikti sikap jeng cari tanah Ayu namauanin kasar da main lagi sadar ayaah di pihak anu lemah sasat semua bisa mengenal di prago si sabuk baja jembahh bogkora si macan garang

Eh, ex eh eh tenang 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 uh, tenang dulu saudara banteng wong uh, eh sekarang mau uh, bilang eh kita orang mau berjanji wah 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 kita orang tidak akan mau sekali kali lagi uh, lakukan cincakan uh, itu mencuri gadis-gadis uh, beautiful untuk kemudian dijual uh, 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 itu memang cincakan yang jahat sakti memang tindakan anu jahat Tuhan jelas menyengsarakan ke sejen kita tindakan teh sakuluna Tuhan ge sadar kumaha kolotna eta anu diculikan terus dijual sama Tuhan mereka sudah pasti akan kagegeringan Tuhan yaitu mikiran nasib anaknya Wow, wow, oh, benar sekali saudara sakti. Eh, uh, um, mengerti, dan um, kita orang menyadari kesalahan itu uh, uh, apa yang tidak baik itu uh, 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 perbuatan yang saya lakukan. Eh, uh. uh, sekarang uh, kita orang mau berjanji bahwa uh, sekarang uh, waktu sena saya. Uh, uh.